Allora, sono andato in studio e mi sono messo a fissare la chitarra. La chitarra guardava me ed io guardavo la chitarra. La chitarra guardava me e io continuavo a guardare la chitarra. 1 hour later. Fino a quando. Andiamo in India. Vabbò, lassamu stari. Ormai tutti li jorni su li stessi e tu mi guardi sempri, io ti parru, non capisci. Forse lu suli, forse lu mari, forse lu vientu ti porta luntani. Tra l'aria si sente sunari na canzuni. Guarda di dove arriva e tirgia lu volumi. Si piensi a chiddu chi io passu insieme a tia, lu jornu cu la notti chiù non esistia, ma ormai non cunta chiddu chi io provu pi tia, picchì tu non si chiù la mia. Ed io chi pinsava ca tu vulevi sulu a mia, ma forse era io chi non ti canuscia. Lu suli sta tramuntando e tu ti ndi stai jendu, ma non mi rassegnai. Mi raccomando, continuate a seguirmi perché... Perché? Vabbè, sopra la fiducia, seguitemi e basta.